Policía puede arrestar con un persona y puede confiscar con el sospechoso shabu tiene valor más o menos de 2 millones de pesos alina Tetuan ayer tarde. El personaje del SAED SOP del Police Station 7 alina Santa María ya conduce bypass operation alina Ortega Barangay de Tetuan mga alas 5 pasada ayer tarde. Ya puede arrestar con este si Madsrimil Asamudin y Ahadain, 28 años, residente de Alina Ortega, y nativo de Isla de Tapun, Holosulu. Con el sospechoso ya puede confiscar mark money, 40 jute paquete de sospechoso shabu, incluido el bypass item, y el 16 grande paquete de sospechoso shabu que tiene valor más o menos de 2 millones de pesos. Na street value siguro more or less mga almost 2 million siya. Almost 2 million. Kasi el street value de este uno ara, este uno lowest 50, 160 to 170,000. El uno de este. Así con el OIC City Director, el Police Senior Superintendent Luisito Magnaye, ay recomienda él para na Regional Director's Office con el reports para puede darle awards con estos mga pulis con el diila accomplishment. Yes, we will recommend mas higher reward for this as yung ating regional directors already commended ang mga tropa natin. Then we just prepare the necessary report, then forward it to regional headquarters for appropriate awards. Durante a presenta con el sospechoso en la media, salía también presente el Regional Director Billy Beltran, pero no más él dale con el su comento, pero alegre él na buen trabajo y hace el de su mga personaje. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.